إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، نعوذ بالله من البدع والضلال. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من اتقاه وقاه، ومن سار على نهجه نجاه. أيها المؤمنون، كان أسامة بن زيد الحب بن الحب رضي الله عنهما يراقب النبي صلى الله عليه وسلم، يراقب حال النبي صلى الله عليه وسلم في شعبان، فرآه يكثر الصيام فيه أكثر من غيره، فقال متعجبا: يا رسول الله، لم أرك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان. فقال صلى الله عليه وسلم: ذاك شهر يغفل عنه، ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. D toeesa ne Wẽnnaam pẽka, d pẽgda Wẽnnaam pẽgr sẽn pidi, pẽgr sẽn duumdi, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maane tɩ dɩ yems ninsã sẽn wʋsgd b Wẽnnaam pẽka. Bala Wẽnnaam pẽka a yita sababo tɩ neema f sẽn be neemã ning zug paam tabendgo, wa sẽn yɩt sababo n tak neemã paal n paase. D pẽgda Wẽnnaam ne Wẽnnaam sẽn maan ne tɩ d yaa lislaamba. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna malgd lislaoongã, Wẽnna kɩ tɩ bee fõ vẽe fãa gilli, bɩ d lislaoongã paama yɩlgre, d lislaoongã paama malgre, tɩ d yit lagm n taara sɩda toor-toor pʋga, n wat wẽn yemgã n pidsd wẽn yemgã, la d yit bɩdga wa sɩda toor-toor pʋga n tʋmd n tɩ zemsd nabiyaamã sa sallam sũnna. Wakat kãnga yẽ la alhaal sõng ne lislaamã sẽn na yɩl n paam n seg soaba Wẽnnaamã sẽn na n seg Wẽnnaam daare t'a yɩlgame, n seg Wẽnnaam ne liimoong sẽn malge, n paam tɩlgd Wẽnnaam nengẽ, Wẽnna tɩlgd fãa gilli. La ned maana kaseto tɩ Wẽnnaam yaa ye tãa lagm n taa ka be ne ye. D leb n maana kaset tɩ nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yem sõng yaa tẽn-tʋʋma. D kota Wẽnnaam pʋʋsg la tɩlgr paasga n kõ tɩ d nabiyaamã Mohamad sallallahu alayhi wa sallam lagm neb zak rãmba la b sahaabse tɩ b poorẽ pʋgds fãa gilli na n tʋg n tãag tʋʋmã rolb raare, tɩ mikame tɩ yaa bãmb dãmbã n yaa paamdba tʋʋmã rolb raare, bala yaa bãmb dãmbã tʋʋma la Wẽnnaam welg n data. Kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna yɩlgd tʋʋma. Ne poore d mabiisi, sagl n meng pipi ne kelgd woo kelgda ne wẽn-zoɛɛga. Wẽnna lokd wẽn-zoɛɛga, Wẽnna kɩ tɩ dɩ wẽn-zoɛtba, tɩ rũndã yaa Sha'bana chuu pʋg la d be wotone, tɩ yaa Sha'bana rasmã naas n daal la rũndã. Rẽnd yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo, yaa Wẽnnaam segl sõngo la soaba Wẽnnaam sẽn gʋd n taas rũndã raara tɩ d be Sha'ban chuu pʋga. Rẽnd la Sha'ban chuu sã n yʋʋr sã n pʋd n sa miim tɩ chu kãsenga yembr n togl n watẽ tɩ b boond tɩ Ramadan chuugu. Rẽnd d kota Wẽnnaam soab ning sẽn yol sẽn wingd Sha'bana chuuga, d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam mogld yẽ n wingd Ramadana chuugu, n kẽesdã pʋgẽ ne laafɩ, n maan d segl sõngã pʋgẽ tɩ tõog n wa ne tũudum ning Wẽnnaam sẽn yadд la a rata la wãna ree tũudmã gilli. Dẽn Sha'ban paam n ta Sha'ban yaa segl sõng sẽn yi Wẽnnaam nengẽ, tɩ Sha'ban yaa chuugu sẽn yaa chuu sẽn welge, a welga ne bõe? Ne hadis sẽn malg n wʋsẽ nabiyaamã nengẽ alayhi salatu wassalam. Bala Usamat bnu Zaid radiallahu anh yaa nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam noanga n yab noang biiga. Bala b noanga yaa Zaid bnu Haritha, yẽ biig la a ãnda Usamat bnu Zaid. Nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam maa nabiibã fãa yel nonglem, a welg b la ne nonglem tɩ woto yaa daraja sẽn kõ nin-bãmba rãmba ne nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam sẽn maan b rãmbã nonglem. Rẽnda Usama Wẽnnaam yɛrd bɩ a yĩnga a yɩɩme n ges nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam alhaala Sha'bana kiu pʋga. Bãmb sẽn gesa tekr n teke, tekrã sẽn teka yaa nen-bʋgo. A yeela nabiyaamã alayhi salatu wassalam tɩ bãmb gũusame tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam Sha'bana kiu pʋg wotone wã bãmb gũusame n ges tɩ b naafɩla no-loeer yaa wʋsgo. Tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam lek n yeele yaa sɩda Sha'bana kiuga ada yaa kiu ninga nebã wʋsg sẽn yĩmda yelle b maanda yam yaal yaal ne sẽn miki t'a bee ki bɛd-bɛda yiib sʋka yaa kibg ne kibg sʋk la a sẽn be wã a bee Rajaba kiugu a ne Ramadana kiu tẽ sʋka tɩ ki bãmb yaool n yaa ki zɩsdo n yaa ki bɛda ne sẽn mik tɩ Rajaba kiuga yaa losoorem kisa naasa a yembr la Rajaba yẽ la sẽn nan ki nin-daarẽ wã. Rẽnd sẽn yaa losoorem kiuga nebã wʋsg tara a kibare b me yaa tiiri. Rẽnd b sẽn leb n mi kiu ning kiiri yaa no-loeerã kiugu sẽn yaa Ramadana kiuga yaa kiu kãseng ning sẽn togl n wa tɩ d kot Wẽnnaam tɩ wãna taasda. Rẽnd yẽ me lislaam wʋsg fãa gill tara kibare n me tɩ Ramadan kiug n togl n wa tẽ. Rẽnd wakat kãnga la mikame tɩ kiu ning sẽn be ki bɛd-bɛda yiibã sʋk sẽn yaa Sha'bana kiuga sãnda pa tẽeda yell tao-tao ye, rẽnd sãnda pa tẽra yell ye. Rẽnd wakat kãnga la mikame t'a yaool n yaa kiu sẽn welg ne zɩslmã tome tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeele ad Sha'bana kiu wotone wã yaa kiu me sẽn welge nebã wa n pa tẽra yell me n pa tẽeda yell ne sẽn mik t'a bee ki bɛd-bɛda yiib sʋk yaa ad yõ me yaa kiu sẽn yaa kãseng sẽn welge ne sẽn mik tɩ yaa bõe yaa kiu ninga b zẽkra tʋʋmã n kẽng Wẽnnaam neng n kiu kãngã pʋgẽ. Shahrun turfa'u fihi al-a'mal yaa kiu tɩ b na n zẽka tʋʋmã yemsã tʋʋma n kẽng b soaba Wẽnnaam nengẽ kiu kãngã pʋgẽ tɩ bãmb maan nonglem bãmba nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam b yeelame tɩ bãmb nongame yaa tɩ b sẽn wat n zẽkd bãmb tʋʋmã bɩ mik tɩ bãmb leb n bee no-loeer pʋga. Rẽnd woto yaa yɩɩdlem sẽn welge n kõ kiu-kãngã sẽn yaa Sha'ban kiuga tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam ra yɩɩme n wʋsgd naafɩl no-loeerã pʋgẽ. Rẽn kɩ tɩ hadis rãmb waame n malge tɩ Sha'bana kiuga nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam pa tall wakate b sẽn wʋsg naafɩl no-loeere a pʋgẽ kiu pʋgẽ n leb n tɩ ta Sha'bana kiu ye. Rẽnd wakat kãnga rẽnd woto wilgdame tɩ yaa nabiyaamã sa sallam na kẽnere b sẽn sagle b sẽn tʋme la b wilg poorẽ dãmba tɩ yaa tikr b sẽn tõe n tik n tʋme wa nabiyaamã sallallahu alayhi wasallam sẽn tʋm neng ninga wã. Dẽn pipi nabiyaamã sa sallam wilgame tɩ yaa tʋʋmã zẽkr kiugu. Bãngdbã goma yel-kãngã yetɩ d sãn na n ges hadis rãmb wa nabiyaamã nengẽ alayhi salatu wassalam tʋʋmã zẽk n wilg Wẽnnaamã tɩ soaba Wẽnnaam mi yemsã tʋʋm tao tɩ b nan pa tʋme. Rẽnd la Wẽnnaam gãnegame tɩ tʋʋmã présentda Wẽnde tʋʋmã zẽkdame n balsd Wẽnnaam semaine pʋga tɩ ne la alkamis raare. Rẽn kɩ tɩ hadis waame tao tɩ d nan pa ta semaine pʋga a yela b sõd yã tɩ yẽ yaa wa raar fãa yelle. Yẽ la bʋgo nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam wilga hadis sẽn malge tɩ raar fãa gilli fajiri la lansare ad malɛk rãmb n ledsd taab yãmb zugu, malɛk rãmb n ledsd taaba yãmba ãdem-biis zugu la b mikdame tɩ b reeda taaba b segda taaba fajir wakate ne lansar wakate. Sẽn sig b lansara bãmb na n zĩnda ne yãmb n tog n tãag fajira fajira tɩ malɛk zems wa ree bãmba tɩ bãmb leb Wẽnnaam nengẽ tɩ sẽn zĩnd b ne sẽn wa sẽn sig b fajira bãmb na n bee ne yãmb n gũud lansar wakate tɩ taab leb n wa ree bãmb yɛsa. Rẽnd malɛk rãmba b sã n leb Wẽnnaam nengẽ Wẽnnaam sok b lame n gese y basam yemsã wãn wãna tɩ b yet tɩ d soaba Wẽnde tõnd sẽn wa n na n wa tõnd mikame tɩ b pʋʋsdame tõnd sẽn na n le loogame d le loogame n basb tɩ b be pʋʋsg zugu. Rẽnd woto yaa kaset sõngo ne foomã lislaam ninga. Sẽn gũus wakat dãmba sẽn tʋg n tɩ welg masã la ansar wakate la fajir wakate, tɩ wakat bãmba yaa wakate sẽn nin tʋʋr n tõe n yõs neb sãnda. La nabiyaamã sa sallam nooga neb sũuri, neb ninsa sẽn gũusd b wakat bãmba la ansar wakate, tɩ dũni wã tʋʋmã sogl pa maand b sogle n yĩms la ansara yell tɩ b basa t'a looye, b na n modgame n paam zãma wã n pʋʋsa wakata. A ne fajir wakate bõe n pa maand b sogl tɩ b yĩm Wẽnnaam fa rɩle pidsge, b na n yikame n pids wakata. Rẽnd nin-bãmba rãmbã, nabiyaamã sa salam yeelame ned ning sẽn pʋʋsa wakat maasã yiiba, ad yẽ wã sab tẽeda arzãna. Wakat maasã yaa bʋgo? Yaa lansar wakate ne sẽn mi tɩ yaa wũntos wa tɩ n maa wakate, leb n yaa bõe tõd be fajir wakat yaa. Rẽnd leb n yaa wakat bãmba la malɛk rãmbã sẽn dees taabã pʋgẽ wã. Rẽnd b na n dʋʋ ne kaset sõng n wilg foomã ãdem-biiga, n yaa kaset sõng n kõ foomã ãdem-biiga, neb sẽn na n wilg Wẽnnaam tɩ tõnd wa n mikame tɩ b pʋʋsdame, d lebame me, d le loogame n basb tɩ b be pʋʋsg zugu. Rẽnd woto yaa wa tʋʋmã yamba tʋʋm zẽkre, maa yamba tʋʋm vẽnegre Wẽnnaam wɛɛngẽ raar fãa gill pʋg la woto. A sã n yaa semaine nãmsã, rasmã yopoe fãa gilla, yẽ yaa tẽn raare la alkamis raare, tɩ Wẽnnaam yaaf lislaam woo lislaamã lagm n pa maan lagm n tar ne Wẽnnaam. Rẽndame tɩ wa n tɩ yaa ned ninga beem sẽn bɛɛ ne a mabiig sʋka, tɩ Wẽnnaam yet tɩ b bas nin-bãmba rãmba ha tɩ bãmb menga wa tɩ wʋm taaba n yaaf taaba. Rẽnd yẽme nabiyaamã sa salam wĩndgame tɩ bãmb tʋllame tɩ b tʋʋmã sã n wa na n wĩngi bɩ mikame tɩ b bee no-loeer pʋga. Rẽnd Shaabana nengẽ masã, yẽ yaa yʋʋmda tʋʋm zẽkre, tɩ yẽme la nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn wĩngi tɩ bãmb datame tɩ bãmb tʋʋmã sẽn wa tɩ n zẽkd wa, bɩ mik tɩ b bee no-loeer pʋga. Rẽnd yaa wotone tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna malgd alhaal dãmba a wakata fãa gilli. Rẽnd tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn tʋm tʋʋm kãngã Ramadaana pʋgẽ wã n wʋsg no-loeera, wĩnigame tɩ Shaabana b sẽn tʋm tʋʋm kãngã Shaabana kiug pʋgẽ wotone wã, neb sẽn wʋsg naafɩla no-loeera, wingda tõndo tɩ Shaabana yaa nidg pãng wakate, Shaabana a yaa sogl wakate, Shaabana a yaa ned fãa modg n daoola menga ne tʋʋm sõme toor-toore sẽn na yɩl n tɩ tʋʋm sõngã wakat kãsenga sẽn yaa no-loeerã sã n wata, bɩ mikame tɩ fo menga yõorã minimã tʋʋm sõnga, tɩ yẽ me yɩta sababo tɩ tʋʋmda lebg yol-yol ne fo Ramadaana pʋga. Rẽnd tɩ pipi woto la no-loeerã wɛɛngẽ tɩ fo rẽng n wʋsg naafɩla no-loeere Shaabana pʋga, zem tɩ yaa tẽne la alkamisa, ma yaa cuura rasmã tãaba, rasm 13, 14, 15 wã. Maa Wẽnnaam le yolsa rasem dãmb sẽn pa woto n kõ fo tuugã pʋg tɩ yaa naafɩl tɩ f na n loe, a yẽ yaa bũmb b sẽn dat ne lislaamã tuugã pʋga, tɩ fo sã raara yembr no-loeer menga yaa yel-sõm kãsenga Wẽnnaam nengẽ. Rẽnd tɩ fo sã n tõog n wʋsga n gũud farila meng sẽn na n wa kẽ wã, a yeta yol-yol ne f me farila wakate. Yẽ loogr poorẽ mikame tɩ yaa woto yaa yʋng naafɩl pʋʋsgo. Yẽ me b ratame tɩ lislaam modg n minimsã menga Shaabana kiug pʋgẽ woto me n tog n paam wakat dãmb n pʋʋsdẽ yʋng pʋʋsgo, n minimsã meng ne yʋngã naafɩla tao tɩ wakat kãsengã sẽn yaa Ramadaana nan data ye, tɩ Wẽnd sã n yols tɩ fo tõog n maan bilf bilfu Ramadaana sẽn wa tɩ yetã na n taam wa, mikame tɩ fo menga paam n minimã tʋʋmda, tɩ tʋʋmda lebg yol-yol ne fo. Bala yʋngã pʋʋsga pa no-loeer yeng ye, bala la b rat tɩ d pʋʋsd yʋng ye, yaa wakat fãa gilli. Tɩ nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sagld lame tɩ d wʋsg yʋng pʋʋsgo, tɩ bala nin-sõme sẽn deng taoor fãa gill na kẽndr yaa b yik yʋng n pʋʋse. A yaa bũmb sẽn na n pẽneg yãmb y soaba Wẽnnaam, a yaa bũmb sẽn na n lub yãmb tʋʋm tʋʋr, a yaa bũmb sẽn na n yɩ yaafa ne yãmb zunub rãmba, a leb n yaa bũmb sẽn na n tɩt yãmb bãase. Woto fãa gilla waame tɩ yaa yɩɩdlem sẽn ta tõkd ne naafɩla, yʋng naafɩla. Yẽ loogr poorẽ, b sẽn dat tɩ tẽ bũmb ning Shaabana yɛsa yaa alqur'an korengo, tɩ rẽng taoor dãmbã ra boonda Shaabana wotone tɩ karemd b kiuugu ne sẽn miki tɩ alqur'ana b wʋsgda korengo tu-kãngã pʋgẽ sẽn yaa Shaabana sẽn na yɩlẽ, tɩ Ramadaana sẽn wat n le wa fãa gilli, mikame tɩ yel-kãng me lebg yol-yol ne fooma lislaamã. Yãmb yã tʋʋm sõme wã wotone wã, ãdem-bi yõorã meng ratame t'a noma ne tʋʋmda sẽn na yɩl n tɩ bilf bilfa bɩ a tõog n milmi tɩ sak kẽnde. Sãn pa rẽ, fo sãn zĩnd n pa maan baafɩ tɩ no-loeerã wata tɩ fo magd tɩ fo na n kẽela ne pãnga la nidg pãnga, wakat ninga pa yã tɩ maan kalaka tɩ fo menga wẽneg n valemde. La fo sãn sɩng woto masmasã woto. N wʋsg no-reerã meng naafɩl dãmba, n wʋsg yʋng pʋʋsgo naafɩl dãmba, n leb n wʋsg alqur'ana korengo. Wẽnnaam sãn sake, fo sẽn magd f na n sika alqur'ana neng ning Ramadaana, Ramadaana sẽn wat n tɩ kẽ, yel-kãng lebgda yol-yole n kõ fo tɩ Wẽnnaam sãn sake. Dẽ ned mabiisi, b sẽn dat ne tõnd bũmb ninga Shaabana kiug pʋga, yed yɩ nidg pãng rãmba, nidg pãng ning tõnd sẽn dat Ramadaana. D da gũ Ramadaana n seng ye, d seng Shaabana, tɩ d sãn sẽnga Shaabana pʋgẽ, Wẽnnaam sãn sake, Ramadan sẽn wat n yeta watame mikdame tɩ tʋʋmda lebgda yol-yol nedo, tɩ tõog n paam n kẽ Ramadaana, tɩ d alhaala yaa alhaal sõngo, tɩ nidg pãng ning d sẽn dat Ramadaana, a tõog n paam taoor kẽngre Wẽnnaam sõngrã loogr poore. Yaa woto, ned mabiisi, b ratame tɩ dĩ neb sẽn na n maan wãna, d modg n yɩlgd mensa, d yɩlgd mensa n yɩ tʋʋm tuur tɩ yo toor toor toore, tɩ ãdem-biig fãa gill mi yẽme alhaale, ãdem-biig fãa gill me mi yẽme beegrã yẽ ne soaba Wẽnnaam sʋka. D bãng tɩ Ramadaana yaa wakat kãseng, yaa tʋʋm bɛd wakate, tɩ yaa yaafa wakate, tɩ tõnd dat yaafa ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã, n dat tɩ tʋʋm ninga Wẽnd sẽn na n yel sẽn kõda pʋgẽ wã me bɩ tõog n yɩ tʋʋmã sẽn deede. La yel bãmb fãa gilla yaa ad yaa bũmb n sõm n deng taoore tɩ tʋʋmã paam reere. Yẽ masala bʋgo, yẽ masala Wẽnnaam sẽn yetɩ ad yaa wẽn zoet tɩ b tʋʋm la yẽ Wẽnnaam deeda, wẽn zoet tɩ ba tʋʋm yaa la Wẽnnaam sẽn welg n deedẽ wã. Yɛlla tõnd menga lebga wẽn zɛtb bɩ, d yaa wẽn zɛtb bɩ, bɩ d rãmb d menga n modg d menga n yɩ wẽn zoɛtb tuugã pʋga, tɩ no-loeerã wa mik tɩ d yaa wẽn zoɛtba, tɩ tʋʋmã tõog n paam reegd Ramadaanã pʋga. Wẽn zoɛɛga la bõe? Yẽ masala tõnd sẽn na n gũusd tʋʋma, n gesd na kẽnda wã, n tʋm Wẽnnaam sẽn sagla la d zoe n zãag Wẽnnaam sẽn gɩdga, yĩ nidg pãng rãmba, n tʋm n gũus Wẽnnaam tʋdsa. Fo me sẽn ges tʋʋm ninga fo sẽn tʋmde, rãmbg ning fo sẽn dãmde, manesem ning fo sẽn maande, tɩ Wẽnnaam gẽeda yel bãmba, Wẽnnaam zabda yel bãmba. Rẽndame tɩ f kek n base n tuub tuub yɩlenga n na yɩlɩ, tɩ Ramadaana sãn ta, bɩ fo yɩlgame tɩ fo tʋʋm ning fo sẽn na n tʋm Ramadaana tõog n paam reere. Sãn pa rẽ, ãdem-biigã sãn ket n be yooka zugu sẽn pa sõmba zugu, Wẽnnaam sẽn gẽed tʋʋm ninsã wã, yẽ zug la fo be. Wẽnnaam sẽn pa rat yel ninsã wã, yẽ zug la fo ket n be n tar n tall n kẽ Ramadaana pʋga. Maa Ramadaana wata masã tɩ fo belg f meng tɩ f tuugame, tɩ mik tɩ fo sũ-bilẽ wã meng yaa fo ratame n yals tʋʋm bãmb nanda, tɩ no-noer loog tɩ f le lebg n waa zugu. Yõ ka boond tɩ tuubg ye. A sãn yɩ woto, Ramadaana kẽedame n yi tɩ nin-kãngã soaba alhaala pa tek ye, alors que sã n wa n yɩ wotone, yẽ yaa yook ne ãdem-biiga, wẽna gud ne alhaal kãngã. Bala nabiyaamã sala sallam yeelame tɩ yẽ tẽgr be ne neda, kongr sẽn yaa kãseng be ne neda, Ramadan sẽn kẽ mik ned ning n wa tɩ yi tɩ yẽ soab zũnub kell n ka yaafe. Rẽnd wakat kãngã, tõnd sã n datame tɩ tõnd zũnuubã yaaf Ramadaana pʋga, tɩ nabiyaamã sa sallam wilg tɩ Ramadaana yaa wakat zũnuub sẽn yaafd wakat ning n tʋg n tɩ yɩɩda taaba. Dẽnd rẽndame tɩ d raood d menga, ned sẽn na n foogd meng n yi wẽn-kɩɩsgã pʋga, n yiisd meng Wẽnnaam sẽn harmã pʋga, n yiisd meng yel woo yel wẽnd sẽn pa rat pʋga, tuub yɩlenga, tɩ pa sẽn dat n tuub tɩ no-loeer wa tɩ le lebg n wa ye, yaa sẽn tuubg sartdame sẽn pid tuubg ning pʋga. Dẽnd wakat kãnga, a sãn yɩ wotone, Wẽnnaam sakra loogr poorẽ, fo kẽeda Ramadaana sɩngdame tɩ mikame tɩ fo lebga ned sẽn yelg n yaa nin-paalle n na n tʋm tʋʋm ning Wẽnnaam sẽn dat masã, tɩ tʋʋmda paam reere. Dẽnd bãngdbã yeelame no-loeerã sogla pa basa tɩ bɩ tɩ no-loeerã cuugã pukame tɩ fo yaool n sɩng no-loeer sogl ye. Sɩngda sogla masã, sɩngda sogla tɩ no-loeerã ket n nan pa ta ye, tɩ fo meng n yõgd f wakat dãmba n gesem na n maana wãn wãna, tɩ no-loeerã sẽn wat n yeta waam wã, bũmb tõog n tʋm tʋʋmda zagl la tʋʋmda zagl la tʋʋmda zagla. Sãn pa rẽ, sã yaa cuuga yiib maa la fo na n na n zĩnd n mag n gãneg n gesem na n maana woto, b na n maana woto, aya fo na n pa yẽ pʋgẽ ba tɩ b yet tɩ cuuga la yiime, tɩ yaa noor sẽn sa. Rẽ wat kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna taasd no-loeerã laafɩ, kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna wogl d yõ n kẽesd no-loeerã ne laafɩ, Wẽnna kɩt d yɩ paamdbã pʋga, Wẽnna kɩt d yɩ pʋgẽ ne Wẽnnaam yarda, Wẽnna kɩt d yɩ pʋgẽ ne burkin-basga. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا يبلغ رضاه. وصلى الله على أشرف من اجتباه وعلى من صحبه ووالاه وسلم تسليما لا يدرك منتهاه. Toutes nos louanges sont à Allah, le Seigneur des mondes. Que sa prière et son salut soient sur le prophète Muhammad صلى الله عليه وسلم, sa famille, ses fidèles compagnons et surtout ceux qui emboîteront leur pas jusqu'au jour du jugement dernier. Chers frères et sœurs dans la foi, aujourd'hui nous sommes le 4 du mois de Sha'ban de l'année 1447. Nous remercions Allah سبحانه وتعالى qui a veillé sur nous jusqu'à cet instant. Nous lui demandons de continuer à veiller sur nous jusqu'au mois tant attendu, le mois béni du Ramadan. Nous saisissons cette occasion pour partager avec vous quelques comportements et attitudes nécessaires pour vivre Shaban afin d'accueillir et vivre Ramadan comme il se doit. Premièrement, notons que le mois de Shaban est un mois de préparatifs. Telle était l'attitude du prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم, ainsi que nous l'a rapporté le compagnon Oussama ibn Zayd. D'après Oussama ibn Zayd, j'ai dit: «Ô messager d'Allah, je ne t'ai pas vu jeûner dans un mois autant que tu le fais dans le mois de Shaban.» Alors le prophète Mohammed صلى الله عليه وسلم a dit: «Ceci est un mois à propos duquel les gens sont négligents. Il est entre Rajab et Ramadan. C'est un mois durant lequel les actes sont élevés vers le Seigneur des mondes. Et j'aime que mes actes soient élevés alors que je jeûne.» Rapporté par l'imam al-Nasa'i. Que chacun, selon ses capacités, s'arrange à observer le jeûne de ce mois, ne serait-ce que le lundi et le jeudi, et le jeûne des 3 jours blancs du mois, le 13, le 14 et le 15 Shaban. Deuxièmement, il nous appartient de multiplier la lecture du Coran dans ce mois. Telle était l'attitude de nos devanciers qui s'adonnaient de manière particulière à la lecture du Coran durant Sha'ban, dans le but de préparer Ramadan, le mois du Coran. Nous devons donc fournir plus d'efforts dans la lecture du Coran dans ce mois. Cela va nous préparer à être à la hauteur du défi de l'abondante lecture du Coran dans le mois de Ramadan. Il nous faut également nous inscrire dans l'accomplissement des prières nocturnes. Le prophète صلى الله عليه وسلم nous a indiqué que l'honneur du croyant se trouve dans la prière nocturne. Elle permet de se rapprocher d'Allah سبحانه وتعالى, d'obtenir le pardon de nos péchés et de purifier nos cœurs de maladies spirituelles. Troisièmement, il nous incombe de faire un sincère repentir pour tous nos manquements avant l'avènement de Ramadan. Nous devons nous assurer que nous n'avons pas un quelconque grief avec notre Seigneur en lui demandant sincèrement pardon pour tous nos péchés. Quatrièmement, tous ceux qui ont des jours de jeûne manqués du Ramadan passé ont encore quelques jours pour se mettre à jour. Cinquièmement, Ramadan est un mois à statut particulier. Pour en sortir gagnant, il faut maîtriser les contours des adorations que regorge ce mois. Il nous faut donc aller à l'école du Ramadan, apprendre la science du Ramadan afin d'éviter de tomber dans l'égarement ou dans les innovations. Sixièmement, le mois de Ramadan est une chance unique qu'Allah سبحانه وتعالى nous accorde pour nous rapprocher de lui. C'est une occasion en or d'obtention du pardon des péchés. Le prophète صلى الله عليه وسلم a indiqué que c'est une grande perte pour un musulman de ne pas obtenir le pardon de ses péchés durant le mois de Ramadan. Il nous faut nous purifier de tous nos péchés, nous éloigner de tous les péchés afin que Ramadan nous trouve dans un état spirituel acceptable. Chers frères et sœurs, Ramadan, c'est 30 jours de jeûne. Et 30 jours, c'est peu. À défaut d'une organisation rigoureuse, on peut être surpris de ne pas pouvoir faire mieux que les autres mois. Mais si nous réaménageons dès aujourd'hui nos activités pour réserver plus de temps de l'adoration, nous pourrons engranger le plus grand profit. Puisse Allah سبحانه وتعالى nous accorder Ramadan, qu'il nous permette de nous surpasser durant ce mois. Qu'Allah سبحانه وتعالى protège notre pays, qu'il ramène la paix et la sécurité. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.